ndeti mamuza kuti ukafika nkazi yotu kwambeza kuti ngati alibe ndeti mampasa katawu kuti mukakagona koyamba iwe ukakapuma kakukuteni zandipasi ndione kuti ndiobara ndiye akabwera nacho chimene tikachika ulosapanga kuti anaini ife azimayi timakhala ndizo ziyenereza maropa tubisika ndiye pali ana aenda pano samva kuti wauze chifukwa cha chizungu amaona ngati atutwanyasisa. Mu video ya msiku ulalero tikutengerani mmuzi mwa Sitolo omwe ndi mboma la Mulanje limene anthu ena ali ndi gulu lawo limene akulimbikitsa asikana kuti mabanja kuti akhale okonzeka akuyenereka kuti asataye zinthu makamaka zikhulupiriro za chikhalidwe kuti mabanja akhale okonzeka anyamata ndi asikana akuyenereka ndithu amve malangizo a mbanja. Ndipo mu video iyi tikufuna tikupaseni video yonse komanso kuphatikizapo mukhala mukumva mawu ndi zichewa zina zimene ana osatha msinkhu sakuyenereka kumva nawo. Ndiye chonde ndipemphe kuti video iyi musayimvere pa speaker ngati muli pagulu, ikani ma headset kapenapo ayi onerani pamalo pamene ana palibe. Dzina langa ndine Samabita, tiyeni tikhale limodzi. Mowe
chimwemwe komanso tumsangala tikulandireni kuno kwa Stolo mdera la mfumu yaikulu Chikumbu Mulanje komwe programu ya Zambanja yatitekera. Takhani pompo tione kuti kodi lero programu yathu ya Zambanja tabwera izotani. Ineyo tumwe nthawi zonse dzina langa ndakweni ndemene mwaonera ndi azimayi anzanga amenewa achikhalidwe cha Chilomwe amene atiphunzitse komanso timva zambiri zokhuza nkhani za Zambanja kuchokera kwa makosana amenewa awa. Mmene mwamveranso nyimbo zija iyayi zikuchita kusa moyo ndithu kuti kumbutsa kuti ifeyo ndi anthu achikhalidwe cha Chilomwe alomwe timaziwika ndithu ndi zinthu zosiyanasiyana. Nyimbo zija timamva ndithu makosana ang'oma kumene kuti tikhalanso tucheza nawo. Takhani pompo ndakulandiranitu ndipo musachoke mu program imene ya nkhani za Zambanja lero pomwe tili kuno kwa Stolo Mulanje. Mmene ndafotokozera kuti akweni ndi dzina langa ndiye panopa mwina posafuna kutaya nthawi tipereke kwa acheya gulu lino kuti angotipasa mbiri pang'ono ya limene damu lako lomwe likupezeka kunoko kwa Stolo. Zina langa ndine Joyce Pangani kwathu ndiko kuno kwa Stolo. Ineyo ndi chair wa gululi ndili ndi advice yanga apa ya secretary. Ndizona adi mulakwa kwa Stolo kuno ife alendo choyamba tikulandireni kuti takulandirani ndi manja awiri. Poti kumbukira kuti kuno kwa Stolo kuli alomwe azimayi ife timapanga za chikhalidwe chathu. Ifeyo kuno timapanga za chikhalidwe kukumbusana kuti mwako wa alomwe usafere pansi. Ana athu amene akubwera kusogolo kuwa akhale akukumbukira ngati zimenezi. Timakumbukira polimbikisana za Mbanja komanso za chikhalidwe. Za Mbanja mutimalimbikisana ponena kuti tiyeni ana athu tiziyaphunzitsa chikhalidwe chifukwa choti nena kuti mulakhowu ena sakuuziwa koma ife mulakhowu sikuti ndi wachipani koma mulakhowu ndi anthu achikhalidwe chosiyanasiyana. Muli muzi wa Namputu, muli muzi wa Mangani komanso kuno kwa Stolo komanso Kadewere tonsefe timakumana limodzi. Cholinga chathu ndikufuna kulimbikisana mulakho athu wa chikhalidwe. Mbanja amuti maphunzisana mene tingapangire mabanja athu kukambirana komanso kuphunzisana kuti mulakho ndi chinthu chofunikira. Inde pamakhala zina zovuta mbanja koma tikatenga chikhalidwe chathu ndi chimene chingathe kutipitisa ife pasogolo. Inde mumakhala sekeseke mene mukuneneramu komanso timakhala ndi mikanda yeso cholinga chake ndi kulimbikisa ngati kuchipinda. Bambo ena amatha mwina ngati sitikhala ndi mikanda, ena amatha kupita kumbali kwa kumana ndi azimayi ena oyenda amatha kuziphoda mosiyana mikanda sosayiwala. Ndengati ife tilibe mikanda azibambo aja amapezeka kuti amatayirira akakumana ndi wina wa mikanda alibola koma pamenepa. Chabwino acheya tipitire ndi program yathu atiuzatu mbiri ya gulu limeneli la Mulakweti. Enanso ndithu tikubwera mujama ndinongoneza kuti gulu lilitu cholinga chake nchonena kuti chikhalidwe cha makolo akale chisatani chisafe ati chifoti chizungu ndi Chikhristu zatenga malo kwambiri. Nanga Chikhristu njola kuika kodi? Ayi. Chabwino bwino. Nanga chizungu soso chola kuika ngati? Ayi. Ndenanga mufuna so kumakumbusa za chikale chifukwa ya chani? Ana aziziwa. Kalelo kumachitika chani chomwe mukuona ati panopo ana masiku ano akutayirira sakupanga. Mutu uzano zina lijano kuti kudziwe ina amene akumvera komanso kuonera program yathu. Ine ndi Mayi Makhanga. Ana pano akale tikamavinira timauza za sasi kuti ana ini ife azimayi timakhala ndizo ziyenereza malo kwatubisika. Ndiye mamuna akaona zimene zija amatengeka. Ndiye pali ana ena pano samva kuti wauze chifukwa cha chizungu amaona ngati atuanyasisa. Ndi chifukwa chache taona kuti zinthu zimene tikumbuseni Chilomwe chija tikamavina nawo tizikumana nawo pati popano ndimene tu zinthu zakhalira. Akuti mufuna mwanyasise nazo zimene? Chifukwa amaona kuti sizabwino koma so amadabwa kuti akalwa kuchipinda kuja nyamata ina ndio savinidwa. Samadziwa sokuti zinditani nazo. Chifukwa chache maona ama atenga nyamata ina ajama kakovinidwa. Nyamata usavinidwa akarwana ni mkazi oti ndi mkazi oti ndi wasopano samadziwa kuti kazi usana ende ukule. Chifukwa amabwera kukuza kuti ango kumpeto kwanga kwangu chekeka ndi kuti kazi uja sana goni ni mamuna pateni. Wamuyamba yekha. Ndeti mamuza kuti tiye ukamulimbikire umbora. Chifukwa ife anthu ena amanena kuti tili ndi sisi kumpeto kuli macheka amuna koma sisi mamuna ujama kakuti sana dulidwe
ndiye akati asadudu amalowesa chikopa chomwe chicha ndiye amabwera mo atakapika koma uja amene wachosedwa chikopa wapanga nduridu timakakucha sala kunja iye walowa buzobini ndimene timaphunzisa komanso timamuuza mamuna uja kuti koma tu iwe ukapita kusiku mamuna uja makuti akotundika kokwatira tikakukhoso mango musiya iya ife achikazi sitimapanga manyazi timamuuza chimene tabwera tikamuuza kuchipinda kumuuza mamunaso abambo ache samuuza hayi timamwitana ndikupita kumene ku iyo ujama ngouzana ndianza che kuti asi pankapiza kuza kuti fene aja sana kuonepo mamuna mkazi patengo amamba na mumuchi ndiye timamuuza kuti ukafika mkazi wetu ukampeza za kuti ngati alibe ndiye timampasa katauli kuti mkakagona koyamba iwe ukakapuma kapukuteni uzandipasi ndione kuti ndio bara ndiye akabwera nacho chimene tikachika ulosapanga kuti kawo ndio sabara mulibemu ndiye tikachikaula osalira kuti kawo mulibemu mwayang'anire mankhwala asalekani yani ndio sabara ndiye azimwa mamuna ujache ndiye akamamwa ama kala akumfuna kazi uja pafupi ndiye pali amuna ena amene mulibemu ndiye ife timaona achikulira papa mamuna mafuna taulo itamuke chonchi ilile imapindika okha imapindika chonchi imapindika ngati apukutira misonzi nditu okay ndiye ife timaitamba sura ilile kuti timauza kuti wakwatibwa timaimba tungululu ndiye akatyo chicha ndiye kuti amene aja awiri aja osi ajapite kuvinile tikavinile atalowa sokole mbali atalowa kale tikavinile chifukwa choti zinthu zija zili ni ntchito yake za mkazi zija mamuna uja amanena kuti akaza ngati fo pali anyamata ena amene anabadwa maufuta amakhala ndi kwawo kuja kwa kufupi ndiye samamfikira mkazi uja amene aja timauza kuti mizikapanga cha mbali azikakhala takupanga cha mbali komaso komaso akugirisa ntchito bedi ja pa mapeto pakona ya pabedi ndiye atenge mapiro ajapange chocho kuti mkazi uja apange dete nditu mamuna uja azimu konde mamuna uja afikire kwambiri chabwino tikupitirira tu ndi program yathu tamba amene atifotokozera pacha zina chamati Mai Makanga mwava amene yafotokozera Mai Makanga nde mai wanga kumene kopitirizana akuti anthu achakakha kuti no apanga ukwati pamachitika zinthu zomwe ife siti masizi wasoto akuti kumakhala chithalo kunoza kuti akaone kuti koma oiro inji weni asuntha agali moto kumeneko mai wanga taonjezerani kuti kalelo zimakhala bwanji ndipo panopo inu chisoni chanu ndichotani kuona kuti panopa ndithu zinthu sizikukhala amene zimakhalira kale ine zinawanga ndi message teze kale anthu amati akulu akale ngati tusachekere mphini muuje nimu sukwatiwa koma uchekere mphini musemu ndiye amati iwe ndikazi ndiye ukapita kuchipinda kuja ukaime pakhomo uvule zonse zovala ukhale ndithu chibadwire ndio zikalowa kuchipinda kuja ukapeza wamuna waima kale pamene paja basi mukafika ntchito mkati ati mphini zonse chani mphini zoti zinali mikanda kale kunalibe mikanda ndiye amapanga mphini umu matako umu kucheka amene jende kuti awo mkazi weni zokongolesera mkazi ndiye mukapita kuchipinda kuja mamuna ujagula salu ija ukaitenga usangoinyamula salu ija chochiyani uvule ndithu maliseche salu ili mmanja iwebe ukupita kuchipinda kuja kuti lero tukwentchito lero basi amati mwambo wa salu ndiye ukatenga ukaisiya poteni basi ntchito mkati chabwino tifotokozera kumene kuso ena chokera pana mpuku mamula kutipangira kuno pastor yakumati chikumbo imwe monga zovinidwazo kalemo ovinidwawo kazi akakhala kuti wavinidwa sana vinidwe kupita nawo muzomba mamuna afuna kumukwatira akamukwatira kazi uja alowa zoma siku lotulukalo Jama mtenga mamuna uja avinidwa limozi ni kazi uja akavinidwa limozi ni kazi uja anakunguya aja amena mulangiza aja akaima pakhomo
aja awiri sopano alowe mu nyumba nthawi kumamawa asekere mu nyumba ndi akasekera mu nyumba muja basi akapanga zawo zikatha akaona kuti basi tolephereka sizitheka ndekuti anthu achita chani kuwamanga pakanaso anthu akang'ana mankhwala nyumba muja tosizitheka anthu aja hatulukamo ndi akang'ana mankhwala aja akabwera nawo kuwapangira kuwapasa akaapasa basi mwamuna uja azatheka nyumba muja ndithu monga anenera anzanga aja za mpango uja ndi atenga mpango omwe uja akapange nawo ausunga ama usunga ndi kolozula chamene anamkwira chizina mkazi uja ndiye basa aitana apase amene aja ndi akatiyocho atenge apase sopano mlangizi uja ndi zimene zindiye basi sopano anthu zabwino zolongosoka zija ndiye basi nthungululu anthu iyayi mwamuna sopano zili bwino chabwino ndifuse nawo kuti mukuti amalowa nyumba ndizo amayima pakhomo ndakonera anthu sakutulukamo ndi amati zikulephereka chingalephereke ndi chani mwamuna walowa nyumba ndi mkazi kuti amukhalire kazi uja kapena amugone akamugona kuti apitirize monga zimapangira iye zija zimalephereka zitanenani umuna kapena kuti aduse umuna ukulephereka kodi zotheka sakuti umuna usatuluke Tunzanga wa mwasiku ano zimezo zotheka? Ndizotheka. Chifukwa amuna ena amangofulumira kumema pamene nthawi yoti zinthu zituluke sanafike mapeza kudzakanika kuti zituluke. Ndeli makavuto? Ndi vuto limene akunenera makolo akalandiza kuti ndi vuto ndithu ndiye kuti mamuna pa mistake pakweneka kuti pakonzedwe pakanthupo. Ndiye kuti kulowa nyumba mamuna waambira iye basibe kumangotayisana nthawi nyumba muja kumangopweteka ndi kupita ntchito ija zinthu zosatheka. Atakoza mwana ngati wakoza pomuna ali mazi. Timasiyanisa amuna awa pali mitundu iwiri amuna. Pali mamuna wina ukagona naye ifeyo kati matumu kuti chinthu chimene chimayima ndiye uchakachipeza chimene jamakha kuti mukumvese sana ifezo mukhosi mwake mjati magwiramo ndiye tikagwira mwake mutumu mwakupeto kwaje ndiye tikakha kuti chimene charowa bwino ndiye kuti pamene paja iye ujasama chede kukoza ndiye amatha kukoza kose kukunyoweratu ndiye umadabwa kuti timazinena ndipango ucha ukapukutia kwa pasa maya mati mamuna yesu mamuna kukozera mikozo wakukoza nkozi wewe waji wakoza wewe amakabuti wapwetekedwa kwao sikuti so iya maziwa iya mazi yeniyeni azima yesu alipo oti mamuna uja akakhala kuti iye alimo akalowa samakoza umupanga zimene jata kazi jamangoti ngati chinango abe chosakoma chifuko pali gado tu oti pakana musisi mwama tukukanda kazi so amapanga naye so amamaliza so chifu ati awamati umuna ino ndi akazi wamazima khacha chikazi si china chaka amangotulusa akazi kakuti mwina akuyenda kovatwa zosiyana izonso zimatuka kuti mkazi akafikapo uko mayi angaswa mafuna naye nkulu ine ndi Eliza Josamu timakhulupirira kuti mubanja kuti banja lilimbe ndimafunika mamuna ndi mkazi tikhale anthu opesesana ndikunena kuti anthu opesesana chifukwa chani mubanja mumafunika kukhala chikhalidwe mamuna amayenereka akamabwera kuja ngati wamaona kuti akubwera akuchokera kuntchito uyenera kuti musatire ukalandire chinthu chimene wanyamula m'manja mwake ukagwade ndipo ukalandire chinthu chimene wanyamula akafika pa khomo uonesese kuti madzi unali utasiya pa moto uphule madzi aja ukase kupapa akasambe kena kaukonze chokudya mpase chokudya chicha adye ngati ali ndi chilakolako akamaliza kudya kucha umanyamuka upite kuchipinda ukagone cholinga choti pambowa asamba ndipo adya ngati chasala china iwewe ukanyamuka kupita kuchipinda bambo aja amakusatira kuchipinda kucha amazowa kuti amayiwa ndiye kuti akuna akamalizise pamene pasala kuti ngati chibaba linacho ndiye ndileka ndikamalizise kuti Mene kosi nanga Jenesta kuno ndinesekeza wagula mapalomwe ndinamva pozona kuti amanena mbanja amwe mulati mamuna akalwa kuchipinda satire chitipo chimene afuna iye alipo kuti amuna ena alero anyamata amasiku ano zokoka sakuziziwa ena amafusa kuti kodi zimene zindichani
kusonyeza kuti ndi mamuna osavinidwa sana langizidwa akangofika mamuti mwina mati akumona mkazi ali ndi zimeneza mamuti azigwire azisewerese akatero alowese bwino agwire ntchito yake amakanika kupanga zimenezi akangofika angokusamira walowesa kalekale zoposa zake zosatani zosayenerera zapanda ntchito zikunenedwa zija ndi akakwera makautu wakweraso wakweraso mamuna kuchita kusowa chani mkazi kuchita kusowa ntendere amene usiamuna eni kwa mamuna weni ovinidwa olangidwa amulako akafika ukavula zovala zitayamba kugwire yakusewerese nditu timeneje takamikanda ilimo nchunu magwire nditu kenako ntchito itani iyambike wese mkazi pasi mwanyita kumva kuti yeye apa ndi mamuna watani nyumba muno wafika zonse zimakhala zofanana akupa samazi wose umamva kuti apa ndi natani ndanyowa basi nde mazi akunenedwawo kuti kayawo oti enieniwo asenieniwo kwa mkazi ali ndi vuto lanji ndi vuto lanji lomwe lingapezeke kumbuyo kwano mazi amene wazinanga ndinekasile mbwanda mazi amene simazichisawa omwe timazokuti kapati mamwawa iye ndi mazi achilengedwe omwe amati wamuthukira munthu mamuna ovinidwa anika kukugwira kumeneko ndipo kumanyowa kukanyowa akalowesa zonse zimatheka bwino komanso mafuka ndiyenjezere akati banja ndi chani banja ndikumasukirana mbali yakubanja makamaka kumbali yometana mamuna ovinidwa amafuna zikumeta mkazi osakhala mkazi kuzimete wekha limene usibanja mukametana paja kumakhala bigiri kumene kuja mpukutane komanso pogonana paja mwene akubatalizana wina akanyamula wina kunyamula zonse lesi masiyana malere zimatheka bwinobwino mafuna ndionjezere pamene kumene kwa sisa akuti amunawo akamaliza achire mazi a enieni amene amwena ndi za fake zimalekazo inuyo ngati mkazi nga vuto ndi chani pamene mesenza nthupi mwake zomwe zikunenedwa zedi ndizona pamakhala zosiyana chimuna chomwe chimarukusa mamuna chimaoneka ngati cha mkazi akakhala kuti si chimuna cha feki chimangoonesa mazinazi ndiye pamakhala kusiyana pamene chopwetekesa mimba ndi chamazicho chopwetekesa mimba ndicho chamazicho pamene chamkaka chimakhala chabwino chasekeseke chimenecho ati ndichasekeseke chimene chimamveka sekeseke komanso nango kuti nawo kuti chimuna chikakhala chamkaka mkazi umwe atakuoneka kusisiya zili mbiko mamuna akusa chimuna cha mazimazi kuti mangooneka kukhakha luwa ndikuti amene yonse mamuna komanso mamuna amene ali ovinidwa akapeza kuti mkazi ali mikanda amayiseweresa kuchita ichocho azindikise mmene mnu amaziwa kuti pali mamuna ine ovinidwa akakusovinidwa amasakuza kuti basi mkazi vula mikanda umaziwa kuti mamuna indosa amayi anga kumeneko iwowa zina anga ndi Loda Jimu ndine memba mugulu amwako aloni ineso ndinamvapo kuti kubanja ndi anthu awiri mamuna ndi mkazi komano kumbali yakuchipindako akamabwera abambo monga mazulo iwe mkazi zikhala olandira abambowo zivula salu zivula china chilichonse ndikuatenga abambo aja kwahaga ulendo wakuchipinda mukapita kuchipinda kuja muvula nonse mpanda ndiye pamene mwangona kuchipinda kuja mamuna ayamba kuseweresa mikanda yako ija kumaseweresa mikanda iweso mkazi chikazi chako ija chimayambaso kubweraso kumatulusaso ngati kuti chani pamene paja ndiye timati thupira vomereza ndiye mamuna savutikaso kuti so agwire ntchito iya nawonso kuujeni kumusiku wako kumalowa bwinobwino kupanda vuto imene naneso ndinako chabwinoko afuna aonjezereso mwini ndangukhala ndi chinthu china chonjezera sinanga ndinali semunja chinthu china chonjezera tikakhala ngati kuchipinda ndi mamuna wathu kumazira kuti mamuna uja tamuvulira moti atigwiregwire iyo sanatigwire fe muvuliragwira wabepezeka kuti katundu osaima mugwiragwira katundu osaima ndiye timapeza ngati anthu achikulire ndikuwafotokozera pakhomo
amene kuti azili chocho ndi kumuna vuto mamuna yanagwamo mamuna so amatha kugwamo kumugwira chirake uchasunaini maiva nkhani imeneyo programu yathu kumbukirani akutipatsira ndi Umuti Hebo akatswiri pa nkhani zone sesanena kuti ifeyo ngati tini mavuto osiyanasiyana banja mwathumo nkhani zatseketseke nkhani zoti tikuvutika kuzuka kuyima amayi kunyowa amathana nazo banja papa ndithu tipumire kaye tivine kanyimbo mu programu ya nkhani za mbanja yomwe lero yatitengera kuno kwa Stolo Senior Chief Chikumbu kumulanje pamene tikupa nkhani zambirimbiri zokhuza amene mabanja akuyendera akuti mabanja atu akalekale amene zikuvekeramu anali obeba ndithu analokoma koma panopa yachulukira ndi fashion akuti chizungu ndi chimene chalowa kwambiri nanga panopa tikumakala so abambo majumbo ngati kaya nyamula buku limene kumasa tibakalandira sikuwalandira olondesa sizija alipo akochapa kuti kamina tipite chenda lake tapezenda sakuziziwa tipitilize ndi program yathu tikumbusana kuti pasiranda zathu Umuti Hebo china chichonse komanso zimakhala kuti ngati nthawi imene yakuoneka kuti wakufokafoka amafuna kuti afufuze mankhwala mwachangu kuti munthu abwereremo pasatenge nthawi yayitali so pakatenga nthawi yayitali zimavuta kuti abwereremo koma ayang'anise mankhwala mwansanga kuti abwereremo so muchikale kuti azigwira ntchito yoyenera ngengezerepo pamwe mabangisa sochina kufokafoka kunyenga nyamata mamuna akamakugona kuti mazuwa kuti wandi amba ine ndebe koma ngati wanyenga kwina amango kuti pilipiti
pilipili osakoza ndiye ife timaziwa kuti libambo umapanga bwanji simachedwa kukoza hiyo amakawa nyenga kwina timamziwa kutera kwa mamuna akarowa ife timamupira kuketukuja timamenyako akati nikukufuna ndisampase mazi kuti akasambia kuti ya lero simusamba timagwirana kuchipinda timaitenga nikuimenya timaona kuti osana gone muntu ndemo mazwira bwanji kuti ngasana gone muntu akati sana gone muntu timaziwa sikumanyowa kumakhalukuli gwangwangwa kumakaraka gona kenako kumanyowa mikozo so imaziwika kuti apa matokoza kuma apa magonga muntu ini amuna nganauza kuti sambani manja kumagwira nyingi experience imeneyo ino bwanji maziwa ndi yake ndiano munamva fungo kapena munamva chani ai muntu okuba umamuona ino okuba simamuona timamziwa kuti ndokuba zimene jazima umamuona mamuna ako kakweredwe kati akamakuvira tawu zina amuna ina samafuna kuvira sama kuvira ama kuzolowera imango ukaoka akangokuona sama gira sonkanda koma ngati afika ndati papa mwana kuti lero bwanji mkuchedwa bwanji kuti akuke iye utatu muli kumaziwa kuti chifukwa muntu wogwamo amatooneka sama mema koma osagwamo imakhala ya imakale ndiye ngati ikangogwa ngati osamema kuti muntu odwala techitika ndichati ndiye amanya kuti andikule nezona sinaende nini akakhala ofoka sanga iye amakuluza kuti iye aende tipangati mawu ndatoka kodi kupangako ndi jaile kodi kupangako sizimayenera kupanga daily iya koma pale amuna ena amafuna zipanga daily ndi alipo ena amafuna zipanga katatu pa siku lomwelo mamawa akuchoka kupita kuntchito umapeza kuitana kukagwira ntchito masanaso akabwera ntchito ya chomweyo mazuloso akabwera ntchito ya chomweyo masanaso ndiye ukapena bena wina umazo kuti ndiye kuti amuna anga ndiye kuti alibe chibwezi ndineleka basi nanga zimene zapanga chifukwa chani ndio umazo kuti amuna anga ndi chikondi pa ine chilipo ndithu kumene kuso chiyampo nende manga ndizona ine zinanga ndine ndaziona chipembere mmene afotokozera anzanga kunena kuti mamuna atha kuitana mamawa kuti agwire ntchito masanaso akabwera kuti agwire ntchito pamenepo uziwaso kuti mamuna ayi ndosayenda chifukwa akakhala kuti oyenda bweza kubwera itafoka kale itaferatu uzuzike na kuigwira zero ndiye pamene papa ngati mamuna akupanga katatu kafolo uziwazonera kuti mamuna ayiso sakuyenda chani njira zosalongosoka ndiye kuti akukonda chani akukonda banja lache ambiri timaona ngati ndi nkhanza koma si nkhanza chifukwa mamuna uja ukamukana lero kumukana mawa aziya ndikapita kwakuti ndimapangako masana bwana ndizipita kuti ndizipita kumeneko ndiye mamuna mangokhala mmisewu muku ngotenga mateke awe mapeto ache amakubwesera chani matenda cholinga mamuna ife tizimmasukira mamuna ndi wathu tizimmasukira chimene angafune tiye ntimtani tiye ntimpangire basi kummasukira kaumpasa chakumbuyo kaya umpanga bwanji ndi wako basi kaumpanga salu pakati amene ndi wako sikuti so ndi wamwini yayi kuti uziita naye mantha mamuna yakakhala phe amaganiza kuti ndisapange izizi zofuna zanga nimazipeza kwa ndani kwa akazanga komanso chionjezera ndichonera kuti azimayi tikakhala ndi nyini tizimuuza mamuna uja ukandigwira pakuti ine nimamva bwino kapena ukandigwira pakuti ine nimamva bwino timangokhala phe usamuuza mamuna uja kuti gwira pakuti mamuna uja sangaziwe kuti ifeyo tikafika pakuti ndiye kuti timamva bwino ayi koma tiyeni timmasukire iwenso umuuze kunena kuti ndikugwiraso pakuti umamva bwino akana kuti ayi gwira nani bwino motani momasuka ziko mkwambiri chabwino tiwelele kwache kodi munthu wa mai aliso ndi ufulu onena kuti abambo ndikufunani chifukwa chiyambire ni program chetingova abambo akakufuna munthu wa mai aliso ndi ufulu onena kuti abambo ndikufunani ine ndi Joyce Pangani moja chair wa gululi ndizoona ifeso azimayi ife tili ndi ufulu wauza abambo kuti tikufunani chifukwa ngati sititero abamboso amathe kumatigayikira kuti akazanga wabwanji sakunena kuonesa moyo woti wachikondi ngati monga cha nyumba koma ifeyo pena kaya abambo achafika tapasa chakudya tapangapanga kena kumaambabe kuti atati ndikufunani tikuchipindako ngati palibe ana matha pamene mwakhala bebe kuagwira chonjo amaziwa kuti mayi akunditani akundifuna ndi akatero njo timapita kuchipinda kuja ndikatani amaziwaso kuti tikuamasukira
fuwasi kuti omasuka ndi azibambo okha iyayi ifenso azimayi tizikhala omasuka tikatere pamenepo zathu zimayenda bwino penanso kuchipinda konko mwina abambo ajatuza kuti tatiyeni kuti tipite kuyinda atopa zimene zikenso zimatha kumpasa abambo kunena kuti mwina amatha kukhala kuti ife mwina tili ndi chibwezi pena pake ati tiponso azimayi ena ofuna opanga zibwezi ndi abambo achaso amatha kukhala ndi kukayika kuti abambo amayiwa ndikuwauza kuti ndikukufunani lero sakundifuna senza kutiso amayiwa apanga pena pake ndiye ndizija mistake imanena amayiyo kuti timaopa kuti azibambo atikakagona nawo akatigwira kuti mene ndapangira muja ndi mene ndapezeramu zikuoneka kuti amayiwa anyowa kale fuwa mikozo imaziwika umuna so umaziwika ndiye nthawi zambiri azibambo amatitola mistake ifo kuti mwina akutuza kuti akutifuna komanso ife sitionesa mtima onena kuti azimayiso timakhala ndi chilakolako kumufuna mamuna omuyamba zake si mamuna yekha iya ifenso azimayi tizikhala ndi mtima omufuna zibambo nayenso azimva kukoma mmoyo mwace alipo ena kuti azibambo ena amatha kunena kuti ndigwire maberewa mamuna wachaso amatha kumagwirira azibambo aja lini magwira mwawo mmene iwo amafuna mmene wawonjezera nzanga iyi ndaziona chipembere ndizoona azibambo alini mogwira mwawo komanso azibambo ena alipo kuti wavulavula ndiye iye azikavulira mu blanket azibambo ena alipo osamasuka hayi ndigona ndi boxer yamweyi sono boxer bwanji yo wacho sachina chilichonse azikita kuchosera mu boxamo ndi azibambo ena so alipo kuti ndi amanyazi koma tikamauza kuti ine ndachosa zonse iwenso chose zonse ndikuganiza kuti china chilichonse choyamba mamuna uchangatali kuti ndi wamanyazi timuphunzitsa azamasuka banja ndifuna kunena kuti gwirizano koma gwirizano uziyambira pachina chilichonse kuchipinda kuja bambo timmasukire ngati pena laiya kuoneka kuti sakuchita bwino timuuzeni akatera azamba kumasuka banja ndikumayenda bwino zikomo kwambiri ndena ngati ngatanino kuti zinthuzo zisatikwani abambo mwina amafuna pafupi komabe imene simakhalira kuti nyumba mbatata nthawi yake kubwere tipezeka titi kuzidya pafupi koma kuti mwina zisatikwani timasintha akakonzedwe nasito zoti mmakomomo timapanga bwanji kuti zinthu zosafike poti tagonja basi tatopa zatikwana tingoyanganizana ine zina yanga ndi Farida Labisoni kuti zisafike zinthu zopokukwana umayenera kuzisitama style mama wao pita na uenda ukamenye style ina masana kuita na uenda ukamenye style ina mazuwa kuita na uenda ukamenye style ina ukamamenya style mozi zimakutani zimakukwana koma zimafunika kumamenya style kumasita apapa ndikapita ulendo uno bambo afuna iza papa nimenye mwakuti bambo afuna papa ni polame papa bambo nani likwera pamwamba naye akhale basi zimafuna kumala ndana atoza mastyle awiri dati kapena iwo akwele pamwamba kapena apolame kumeneko kapena mastyle wali pambiri palina muta kugwada kapena mkhale pasi khale mamuna akhale pasi iwe kazi bwere pamwamba kapena iya iwe kazi ukhale pasi mamuna abwere pamwamba ena magona chambali abwera kumbuyo ku ndi mastyle osiyana chopola macho ndiye icho ndiye amuna amachona bwino kwambiri ndipo ndi ambiri amene watani amachikonda ndipo mamuna ukonda chopolama ngoti wampasa kawiri katatu amene ndiye wamulema chifukwa china chichonse chimakhala chili pamtunda amakoza amauchedwa koma ngafisa zompasa chopolama iwose ndikumamtakasira bwino samachedwa kukoza kuti chisimaenda bwino ndipo akamakhala bakuvya khala lwa takumana ndi azimayena musomu woti mwina kwagwedezera matako wabe akamakhala kuga ina kazanga zimene amapangira zimandipangira iwo zimatani zimandikwanira saka kumbereso akachena kusina chabwino ndi amene sazo mastyle ono kuti mwina anabwera kumwako apuzira mastyle kwawo amakafika bwanji sisi mavuta kuti akawakakira kuti zimene zimaphunzira kuti sanga kaike ine mali nini sanga kaike ifuko akapita akauza iya bambo lero ndaona style yakuti ndiye ndifuna ndipange lero tiyese maiona kuti kumene tikukhalira tikukati maphunzisana ya timaphunzisana ende maphunzisako zimenezo ndiye tiyese tione ndiye mamuna ujajene jawo akaona kukoma basi sitairo yi haniyenjeza nganenjeza iti imene yokula mai tumai chabwino kumene mai wanga timunena za mastyle ine ndine Rose Matabwa kwatu kama mputu
ndine membala wa gulu la mulako masitayilo onsewo amakhalapo kuti mamuna anje kukoma komanso chimakhala cha mutcheni china chake matako ako okhawa amakhala mumapeto mwa bedumo mamuna anje amakhala kuseri kwa bedu kunjaku zogone pa bedi pa matako okhawa iye akamabwera ndi chida chake chija akakugwiragwira nyini zako zija iyeso amaziwa kuti apa ndenda ndani apa ndafikapo akangolowesa chida chake chija kumapezeka kuti kwa 2 minutes kokha mamuna anje watani wakoza palibenso kuti anyekula mopitiriza mwezi. Iya apapa tikupita kumapeto kwa program yathu nde kumafunanso kudzionera kuti pali nkhani yomwe anthu amanena kuti yakulirira kuti kulirira ndikofunikira anthu amagonana ndimakhanga imwe uja sana ambe kufika polirira kukuze ni mastyle wena timamuuza mamuna uja kuti taizuleni ndi amaizula etimanena kuti yamba ndikuendesa mchafu ndi amayendesa mchafu ndi makalowa ngati sina sojere imangoti okha pamene umamba iwe kulira ndipo iye uja amachula zinthu za kupheto kwako kuja iwe chula zake ndipo pakana siku manager kazi amakoza mamuna amakoza ndipo pakana umamuuza kuti katunde ni mazindi mweni pamene amakupasa siku mene mimba ndipo maziwa kulero ndaitenga mimba ndifune ndisafune yabwera ndipo abambo ajama nina kuti ndikakugulire ni chani kuti masiko semato ndifusa amakhanga ndiwapengesa musaona olo agule zithu olo nyumba yakwawo ili pa poti afuna apote kwawo ndikutunda koko kupeza apambana amakupeza iwe kae akuze kuti kapase amayizi amuna hotelo ndi aja kumuzi kuja makolo ajatswa amati mamujesa mankhwala si mankhwala aliwo ndazona chipembere moja kungonjezera amene aneneramo mamuna ukamamusinthira mastayilo amewala kwawo koma azimayi pali azimayi ena amamukakamira stayilo imodzi yomweyo lero yomweyo mawa yomweyo nkucha yomweyo mamuna akapita kunja akakakumana kunji zinthu za chilendo amaamba usakustani osakusamala ndiye pamenepa tiye ndiziyasinthirane amuna wachani amuna wa mastayilo pali nkhani yakulirira ndi anthu nonse anthu awiri zikafika pa chimachi wina aliyese amagwesa sonzi kumamba kutchula na mayina achilendo kuti koma iwe mwanifikapo ndiye nkhani imeneyi tiye nazimayi tilimbikisane tipitilize ni magulu athu achani amulako olimbikisana chikhalidwe cha mbanja moti mabanja sazavuta mpaka na kalikali ziko mkwambiri akuti yazimuna ena amadabo kaya kumacheza tu mabawo mwepo ati mkazi wangolo ndakhalira naye olokuti asisimeko kuti mwina tikugwira ntchito chingake tinafusa tiko makulirako ndikofunika kulirako ndikofunika ndithu zikafika ndipolirira pamavuta ndithu pamakhala ntchito andi paliso kulira ena kungonama kungozilenga kulira kwina ndikumana kuti awangonamiza chonge kuti nafuna ningowathandizapo ntchito yatotopa kulira kwina chomaza kuti nkulira mamuna anga itu angonama kungondiyesa uku koma pali kulira kwina kuti akamalira ngati akunyamule pasi paja khaya akukhazike bwanji umaza kuti komatu mamuna aliradi muzoona tabwino enaso Ine ndimese chipeze moja indezolira ndipo amuna ambiri amakonda kuti tenti kasambe kubafa koma azimayi ena amakana koma ukapita kubafa kuja yovule mayi avule musambe mofanana mukasamba mofanana kupita kuja manyamulana ulendo nyumba mukangopita nyumba mwino mukangochoka kubafa kuja ndikuti mamuna jowampasa mphango akangofika kuli akazanga apa kumpisana pali tenti gonika imati tieni tigwire ntchito muyenerera basi mugwire ntchito yetu chabwino kufunika kuti masukirana pa nkhani zimene zizogonana ndikotani tikwabwino ine ndiye chisemenje moja kufunika kumasukirana mbanja kumathandiza kwambiri kuti banja limoneke chikondi chachikulu chifukwa ngati simamasukirana simakhala chikondi koma muyendeka muzimasukirana iweso mkazi iwe neka masukire mamuna sakumasukire ngati ukuona kuti nyumba moja mukugonana mamuna yazimene angofika kukugwira nikukukankha mamuza kuti bambo zimene zisizona tiyeni tiyeneka zani zimasukirana tizigwirana
ino muzindigwira ineso ndizikugwirani kuti tupirano zitentha ineso langa lizitentha zimakhala bwino koma kungofikira kungogonani sizimachita bwino koma mwene kama masukirane ndipo mukama masukirana mamwe yesu samakumbiraso akazi enaso kunja kuyayi mwene kama masukirana mundani masuka kuvula nditu kusiya mbe mwina sukaseka kupita kwaseka kukhomo uli maliseche mamwe katakukhala kuchipinda ukafika pamene paja kufikira kani babayi kani babedi kani baphasa ukhala pamene paja uyimika mbindi yako ndikuti mamuna uja abwera akhala kusokoloku basi pamene paja mwamba kugwirana mamuna uja ayamba kusewesa katundu wako iweso ayamba kusewesa wache mugwirana aka amugwira babere kaya agwira chani pamene paja mugwirana amukisana pamene paja muzapeza kuti nonse amene mwatani mwateta mukafika pogwira ntchito paja sizimavuta mamagwira ntchito mwachangu komanso kulirira kuyende kumakhalapo chifukwa lese amakhala kuti ali ndi mphamvu ndipo umalira ndi chimomveka bwinonita kufika pamene paja ndi mukamaliza wina kummenyera chikofi pwawi naso tikupita kumapeto kwa programu yathu amene tingosankha angapo amene atitsikizire za kufunika kuda komanso kusamba asikana kuti asambe otose kuti tisambe kalemo munthu ukasamba ukaona kuti lero ndasamba uli pabanja ukatenga mkanda ofira uika pasomali pakhoma mamuna uja akamabwera kusima aziwa kuti lero nyumba mutu mwakutaliza basi simuli bwino iyayi so pano mukakhala masiku angati siku lina utenga okuda uikepo aziwa kuti mwakutabi kwa kazatenga wera uja uika pakhoma mamuna akamabwera kangana mkanda wera uja lero ndiye kuja kulipo ndiye kapangela kali chikhalidwe chathu kwa masiku ano palibepo chifukwa yananga anthu ake mesa ndidomwe fe asikana masiku ano ngatovala mkanda ena sakuvale Ndesta kumwe imwe uja asikana amasiku ano tuzimenezo sakuwerengera ndipo asikana amasiku ano zimene akupanga akutha kubagona ndi mamuna ali mperiod zimenezo asikana amasiku ano akuzitani akuzichita pepo pamene kalero chikhalidwe chathu kunezo kunatani zimenezo kunalibe ndiponso kuma kwa mamuna ozindikira sangapange zimenezozo mapoza kuti amuna anyamata amasiku ano ndi adyera akuthamangira kumapanga zimenezo ndeni zimenezo kumapezeka kuti anyamata aja akudwala kumachepesa so sinthu mphamvu thupi kuti azitulusa zimenezo zamphamvu chifukwa kuti azolowera kumugona mtsikana ali mperiod ndiye chimenecho zinthu zinthu zolakwika komanso pali azibambo ena samafuna kugona tulo usiku memonganenera zoti zogona na pafupi amafuna daily zina zimakhala kuti chikondi mwachina chimakhala nkhanza mabanja muli nkhanza za azibambo amafuna daily kuti achere mamuna mkazi asasunthepo anyanyala akabwera mamuna uja aliposa akangoti mwakuti zikhabe mwambanja kuti makhala zinthu zoti kunena kuti mwadu ndiye azimayi anzanga mwina aso mamuna kuti achimve kuti apandenda gonati ninkazi tamva akamamaliza paja kumugwira pasi mabatire ukagwira ndicho kwazengeza makhoto amalizamo zonse wamalizamo ndicho wakokotamo sangukanira sokazi watanimo wamalizamo fa moyo wamasiku ano wanthu akupezeka kuti mamina matenda akuchulukira chotenda azimayi akala kazi akajo sakundifikapo kodi ndipite kwakuti kuti ndikayeserere pamene pakutengera zotani koma kamugwira mabatire ukabilibinya ndicho akamakoza paja ukagwira molimpika apeza kuti wamalizamo zonse apita kuti ali tapsha sakaganiza sozakazi wina kumuganiza timakamba nkhani za mene umu ndimo mmene tasirizira programu yathu ya zam'mabanja imene timapempha kuti ana amene ndosatha msinkhu kapena ana achichepere asaonere nawo ngati mwina muli ndi nkhani imene mukufuna mutagawana ndi dziko kapena pali nkhani ina yake imene mukufuna mutauza mtundu wa amalawi tilankhuleni pa namba yathu ya 098 0999 739 imene ndi 098 093 dzina langa ndine Sam Mavita tionanenso mu video yosatirayi atafuna kuziwe ziko lose likuziwe